dengan izin Bawaslu dan para saksi, saya akan membacakan untuk rekap perolehan suara DPRK Daerah Pemilihan Aceh Singkil 1. Data DPT 13.891 laki-laki, perempuan 13.985, total 27.876. Data pengguna hak pilih DPT laki-laki 11.990, perempuan 12.252, total 24.242. Data pengguna hak pilih DPTB laki-laki 123, perempuan 128, total 251. Data pengguna hak pilih DPK laki-laki 126, perempuan 129, total 255. Total pengguna hak pilih laki-laki 12.239, perempuan 12.509, total 24.748. Data penggunaan surat suara diterima termasuk cadangan 28.438, surat suara yang digunakan 24.748, surat suara keliru coblos atau rusak 101, sisa surat suara yang tidak terpakai 3.634. Jumlah pemilih disabilitas laki-laki 115, perempuan 204, total 319. Perolehan suara partai politik dan calon: 1. Partai Kebangkitan Bangsa, suara partai 79, caleg 1 1011, caleg 2 46, caleg 3 95, caleg 4 33, caleg 5 14, caleg 6 24, caleg 7 40, caleg 8 14, total 1356. 2. Partai Gerakan Indonesia Raya, suara partai 76, caleg 1 813, caleg 2 405, caleg 3 4, caleg 4 1124, caleg 5 6, caleg 7 68, caleg 8 11. Mohon maaf. Partai Gerindra, suara partai 76, caleg 1 813, caleg 2 405, caleg 3 4, caleg 4 1124, caleg 5 6, caleg 7 68. Minum. Nanya. 1 2 3 4 5 6 7. Masa nomornya? Partai Gerakan Indonesia Raya, suara partai 76, caleg 1 400, caleg 1 813, caleg 2 405, caleg 3 4, caleg 4 1124, caleg 5 6, caleg 7 60, caleg 6 68, caleg 7 11, caleg 8 1019, total 3526. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, suara partai 97, caleg 1 1946, caleg 2 1334, caleg 3 16, caleg 4 24, caleg 5 4, caleg 6 34, caleg 7 2, caleg 8 12, total 3469. Partai Golongan Karya, suara partai 4, suara caleg 1 137, caleg 2 1105, caleg 3 10,
caleg 4 19, caleg 5 1, caleg 6 1, caleg 7 6, total 1323. Sebentar Pak Divisi, bagaimana sesi? Partai suara partai 44. Oke, lanjut Pak Divisi. Partai Nasdem, suara partai 58, caleg 1 1538, caleg 2 99, caleg 3 8, caleg 4 163, caleg 5 482, caleg 6 1, caleg 7 777, total 3124. Partai Buruh 3126, Partai Buruh 0. Biar saksi ikut menyimak. Partai Gelombang Rakyat Indonesia, suara partai 17, caleg 1 158, caleg 2 2, caleg 3 2, caleg 4 4, caleg 5 1, caleg 6 9, caleg 7 8, caleg 8 1, total 202. Partai Keadilan Sejahtera, suara partai 124, caleg 1 1835, caleg 2 63, caleg 3 117, caleg 4 95, caleg 5 201, caleg 6 15, caleg 7 960, total 3410. Partai Kebangkitan Nusantara, suara partai 22, caleg 1 354, caleg 2 22, caleg 3 26, caleg 4 6, caleg 5 13, caleg 6 3, total 446. Partai Hati Nurani Rakyat, suara partai 5, caleg 1 87, caleg 2 7, caleg 3 2, caleg 4 0, caleg 5 8, total 109. Partai Garda Republik 0. Partai Amanat Nasional, suara partai 38, caleg 1 758, caleg 2 305, caleg 3 3, caleg 4 2, caleg 5 33, caleg 6 4, caleg 7 49, caleg 8 184, total 1376. Partai Bulan Bintang, suara partai 21, caleg 1 224, caleg 2 94, caleg 3 19, caleg 4 56, caleg 5 6, caleg 6 23, caleg 7 10, total 450. Partai Demokrat, suara partai 53, caleg 1 1150, caleg 2 32, caleg 3 26, caleg 4 214, caleg 5 16, caleg 6 5, caleg 7 135, caleg 8 5, total 1636. Partai Solidaritas Indonesia, suara partai 6, caleg 1 1, caleg 2 0, caleg 3 0, total 7. Partai Perindo 0 kan? Partai Persatuan Pembangunan, suara partai 97, caleg 1 1539, caleg 2 70, caleg 3 193, total 1899. Partai Nanggro Aceh, suara partai 3, caleg 1 9, caleg 2 198, caleg 3 1, caleg 4 36, caleg 5 1, caleg 6 2, caleg 7 10, total 260.
Partai Gaptat 0. Partai Darul Aceh 0. Partai Aceh. Suara partai 18, caleg 1 377, caleg 2 136, caleg 3 caleg 4 2, caleg 5 58, caleg 6 3, caleg 7 47, caleg 8 418, caleg 9 1, caleg 10 21, total 1084. Partai Adil Sejahtera, suara partai 6, total 6. Partai Solidaritas Independen Rakyat Aceh 0. Partai Umat 0. Data surat suara sah dan tidak sah 23.685. Surat suara sah tidak sah 1063, total sah dan tidak sah 24.748. Kembali kepada pimpinan. Cek bagaimana panwas saksi. Baik. Dengan demikian telah dibacakannya di hasil Kabupaten Kota jenis pemilihan DPRK Aceh Singgil 1, maka dengan ini kami tetapkan. Oke, kumpul. Terus dari dua kak. Siap belum? Siap kan? Belum. Belum ya. Dah tekan dulu. Belum siap Pak, dua bahannya. Katakan aja dulu. Oke. Baik. Kali sama dengan 4. Leo, tekan